AI 会在梦里练习吗？世界模型的灵感竟然来自于神经科学。世界模型能够带来什么？哪些科技公司开启了世界模型的项目？这期我们就来聊聊世界模型。今年其中的一大发展领域是世界模型，它可以模拟物理世界，预测未来的状态，是强化学习、机器人、游戏还有自动驾驶的核心引擎。有些人也会把它和 AGI 联系在一起，觉得它可能是实现 AGI 的关键要素之一。谈到世界模型的起源，可以追溯到很早，不过有一个里程碑的时间点是在2018年，谷歌 DeepMind 的大卫·哈还有尤尔根·施米德胡珀两个人发表了一篇很有影响力的文章，名字就叫做《World Models》世界模型。在这篇文章里面，他们说，人类会根据自身有限的感官所能感知到的事物，形成一个关于世界的心智模型。我们会根据这个模型来评估机会，做生活中的各种决策。换句话说，我们看待这个世界的方法是通过我们心智世界模型的视角来看的。他们引用了系统动力学之父杰伊·赖特·弗雷斯特的心智模型描述。我们脑海当中所呈现的周围世界的形象仅仅是一个模型，没有人会在脑海当中想象出整个世界、政府或者是国家。我们只是选择了一些概念以及它们之间的关系，并用它们来表征真实的系统。为了处理我们日常生活中涌现的海量信息，特别是现在这个社交媒体和 AI 的世界，信息特别的多。我们的大脑会学习对这些信息的空间和时间维度进行抽象表征。我们能够观察一个场景，并且记住它的抽象描述，还能够根据我们当前的运动行为去预测未来的感官数据。这就是为什么面对突然冲来的汽车，你能够在0.3秒内闪避，因为你的大脑根本没有思考，它直接运行着超高效的生物版世界模型。我们能够本能地根据这种预测模型采取行动，并做出快速的反射行为，而不需要有意识地规划行动方案。他们还举了一个打棒球的例子，击球手只有几毫秒的时间来决定如何挥棒，比视觉信号到达大脑的时间还要短。我们之所以能够击出时速100英里的快速球，是因为我们能够本能地预测球的飞行时间和位置。对于职业球员来说，这一切都是在潜意识当中发生的。他们的肌肉会根据内部模型的预测，在正确的时间和地点反射性地挥动球棒。他们可以快速地根据对未来的预测采取行动，而不需要有意识地将各种可能的未来场景进行推演来制定计划。我觉得他描述的就是高手打球就是因为手感好的这个道理。在这篇文章里，他们探索构建常见强化学习环境的生成式神经网络模型。他们的世界模型可以以无监督的方式快速训练，从而学习环境的压缩时空表征。通过将世界模型当中提取的特征作为智能体的输入，他们可以训练出一个非常紧凑而且简单的策略来解决所需的任务。他们甚至可以完全在由世界模型生成的幻觉梦境中训练智能体，并将这个策略迁移回实际的环境。他们的这项工作为创建能够学习模拟和理解环境的人工智能系统奠定了基础，标志着强化学习和决策过程的重大飞跃。当然，DeepMind 不是唯一一家提出世界模型的公司，这个项目也不是他们的唯一一个世界模型的项目。在2024年，DeepMind 还推出了 Genie 模型，主要是用于 2D 的游戏生成和控制。此外，OpenAI 推出了 Sora 模型，用于视频的生成，以及 Meta 的 VGAP 模型。英伟达推出的 Omniverse 3D 模型。还有华裔科学家李飞飞自主创业的 World Labs 公司的 3D 世界生成模型等等。
世界模型受到了大公司的一致青睐。另外，关于 Sora 是不是世界模型，还曾经发生过争议。一般来说，会认为它是一个纯视频的生成模型，不算是严格的世界模型，因为它缺乏对物理规律的建模，没有办法对场景进行模拟来预测视频帧。那为什么大公司都如此青睐世界模型呢？有人觉得是 AI 自动生成影片的兴趣的激增，也有人觉得是它可以模拟真实环境，减少试错成本。比如像自动驾驶的事故模拟，用模拟的环境训练，再到实地测试会更为合适。还有人觉得它结合了物理的规律，生成的视频就会更真实。人从地面上跳起来，根据重力的原理，它生成跳起来的状态和高度就会更为精确。WordLabs 联合创始人 Justin Johnson 接受采访的时候说，世界模型未来可以根据游戏、虚拟摄影等需求生成虚拟的 3D 世界。在2024年5月的时候，李飞飞还上了 TED，做了关于世界模型的演讲。他的标题是“有了空间智能，AI 将会理解真实的世界”。他认为，人工智能现在能看见是不够的，看见是为了行动和学习。有了世界模型，在三维的空间和时间里面，我们就能够去看、去学习，并且去做得越来越好。他用了一个非常生动的例子来解释空间智能，就是这张照片。看到这张照片的时候，我们本能的就想要去做点什么。通过观察照片里的猫、桌子，还有装了牛奶的杯子，以及它们互相之间的空间关系，我们就能够预测下一步会发生什么，想要伸手扶起将要倒下的牛奶杯。他还举例了谷歌用多张图构建三维空间模型。他的实验组更是进一步的想要用一张图来生成 3D 模型。以及密歇根大学的研究人员把一句话转化成 3D 的房间布局。还有他斯坦福大学的同事将一张图生成无限可能的空间，用于观众的探索。他认为这些都是未来科学可能性的萌芽，还有原型。谈到世界模型，另外一个不得不谈的名字就是杨立昆了。作为 Meta 首席 AI 科学家的杨立昆是世界模型的热衷布道者。他觉得世界模型有一天可以用在数字和实体领域的复杂预测和规划。这位杨立昆是深度学习之父，并且在2019年获得过图灵奖。他认为世界模型很重要，比如说，他认为对于这个毛驴来说，正是有了这样理解物理的世界模型，他们才能找到更省力的负重登山的模式。在大多数的网友眼里，他是一个非常直言不讳的批评者。在推特上面，或者是在公开采访当中，非常非常多次，且强烈地表达了他认为大语言模型非常有局限性，他更看好的是世界模型。另外，不同于大多数科学家非常关心 AI 的安全问题，他是少有的 AI 乐观主义者。他觉得 AGI 有一天是会被创造出来的，并且是会变得更好，而不会逃脱人类所谓的控制而导致失控。以下的这个片段就是他在接受 Lex Fridman 采访的时候谈大语言模型 LLM 和世界模型的区别。First of all, what's the difference with generative architectures like LLMs? So LLMs, or vision systems that are trained by reconstruction generate the inputs, right? They generate the original input that is non-corrupted, non-transformed. Right? So you have to predict all the pixels. And there is a huge amount of resources spent in the system to actually predict all those pixels, all the details. In a JEPA, you're not trying to predict all the pixels. You're only trying to predict an abstract representation of the inputs, right? And that's much easier in many ways. So what the JEPA system, when it's being trained, is trying to do is extract as much information as possible from the input, but yet only extract information that is
relatively easily predictable. Okay. Mm-hmm. So there's a lot of things in the world that we cannot predict. Like, for example, if you have a self-driving car driving down the street or road, there may be trees around the road, and it could be a windy day. So the leaves on the tree are kind of moving in kind of semi-chaotic random ways that you can't predict, and you don't care. You don't want to predict. So what you want is your encoder to basically eliminate all those details. It will tell you there's moving leaves, but it's not going to keep the details of exactly what's going on. And so when you do the prediction in representation space, you're not going to have to predict every single pixel of every leaf. And that, you know, not only is a lot simpler, but also it allows the system to essentially learn an abstract representation of the world where, you know, what can be modeled and predicted is preserved, and the rest is viewed as noise and eliminated. 由于最近 DeepMind 大力官宣了 Alpha Evolve， 有网友就评论说，杨立坤声称 LLM 无法推理、发明或者进行真正的科学研究，但基于类似大元模型组件构建的 Alpha Evolve 证明他大错特错。这位网友列了 Alpha Evolve 的四个成就，之后说，这些不是重复的数据，而是创造性的科学发现，杨立坤的观点已经过时了。同时也有站在杨立坤这一边的网友说，杨立坤暗示的是单靠扩展 LLM 无法做到人类级别的智能，他的观点始终是仅仅为 LLM 添加更多的参数并输入更多的训练数据是不够的。在他们眼里， Alpha Evolve 是大语言模型和进化算法混合的结果，而不仅仅是扩展和添加参数。目前我没有看到他本人对于这件事情的看法，不知道他对于大语言模型和其他算法混合的方式是怎么解读的。之前提了这么多世界模型的优点，那它当然也有天然的缺点，比如模型对于世界的简化可能会导致实际场景当中的错误预测，训练的时候需要耗费大量的计算资源等等。不过世界模型对于我们来说仍然非常具有吸引力，比如 DeepMind 虽然用 Alpha Evolve 证明了大语言模型加了其他算法之后是非常厉害的，是可以实现科学发现的，但是他们也是世界模型这一流派的。在24年 DeepMind 推出 Genie 2的时候，德米斯哈萨比斯的评论说是世界模型正在全球逐渐形成中。最后，关于世界模型会给社会带来什么变化，以及为什么大科技公司都很重视它，英伟达的 CEO 黄仁勋在25年1月的一次采访当中回答了这个问题。We need a world model, a language model of the world. The world needs robots. And one of the reasons for that is we just don't have enough workers. You know, there's an aging population and a changing in preference of the type of work that people want to do, and the birth rate is declining, and the world needs more workers. And so the timing is really relatively imperative that we have robotic systems. The technology of building general humanoid robots, which is going to be the most useful, of course, because we build the world around ourselves, that technology is incredibly hard to do.But for the very first time, with transformers and these large language models and the breakthroughs that we're seeing with foundation models, we finally have the technology necessary, we think, to be able to make a real contribution in this area. There are several things that we have to bring together. First, the robot has to understand us. And the breakthroughs in ChatGPT, for example, has really made that possible. But what's missing is that we now need an AI.That understands the physical world. It has to understand the dynamics of the physical world, like gravity, inertia, and friction, and it has to understand spatial relationships and geometric relationships, and you know, and common sense things like object permanence and things like that. 世界模型在未来几年会有怎样的发展？你最看好的世界模型是哪一个？欢迎留言告诉我你的看法。那今天的节目就到这里，我们下期见。